Pamiarsa, sampun dados dresta umat Hindu ngosekin genah suci sane madue witning toya ring pakeling rahina Siwaratri. Sakadi ring Pura Campuan Windu Segara Padang Galak Kesiman, ritatkala wengining Siwaratri, akeh umat ngamargiang panglukatan miwah majagra kantos galah semeng. Sinarengan ring pamargi inucap, taler kamargiang puncak piodalan ring pura inucap. Daweg galah semeng, Pura Campuan Padang Galak sampun karawayan umat sane jagi ngaturang sembah bakti Siwaratri saha piodalan ring pura inucap. Puncak piodalan kamargiang antuk sesuunan Ratu Durga, Ratu Manik Mas Meketel, Ratu Barong Bangkal, miwah sane lianan napak pertiwi, raris ring galah wengi Ida Betara katurang masineb. Pura Campuan Windu Segara rame karauhin krama sane mapuasa miwah majagra Siwaratri. Majagra ring pura punika taler kaedin antuk ngamargiang pasantian saha darma tula kakawin lubdaka. Wenten taler umat sane mayoga ring sisin segarane ring ajeng palinggih Betara Segara antuk nunas karahayuan tur maning slametan. Pangayah Pura Campuan Windu Segara Padang Galak, Jero Bobi, saking Desa Antiga Karangasem maosang, Pura Campuan Windu Segara daweg galah semeng sampun kakosekin umat sane malukat saha ngaturang bakti piodalan. Siwaratri dados galah majeng umat antuk mulat sarira, mangdane sida maparilaksana sane patut ring sajeroning nglintangin kauripan. Bobi, punapi indik pamargi piodalan wau niki? Nggih, Om Swastiastu dumun. Sami-sami indik pamargi piodalan sampun puput. Nika kamargiang satu hari dari puja wali langsung masineb sorenya. Nggih. Nglantur antuk masiwaratri, sapa sira ja rauh ngrauhin ring pura niki, para pangayah dan para pemangku iriki sayaga nyagra semetone sami iriki. Nggih. Punapi makna Siwaratri zaman kekinian, Jero Mangku? Zaman kekinian, tiang pribadi, secara pribadi, nggih, secara pribadi memaknainya itu malam perenungan dosa, bukan malam peleburan dosa. Nggih. Napi mawinan? Napi mawinan, karena kita harus merenungi apa yang sudah terjadi selama setahun kebelakangan ini. Terus direnungi dan untuk selanjutnya apa yang akan kita lakukan selanjutnya. Bagi tiang pribadi, nggih, secara universal bagi tiang pribadi nika. Sane ngedautin manah, ring wengining Siwaratri, Pura Campuan Windu Segara Padang Galak taler kakosekin olih komunitas sakadi kelompok anak muda Gatot Subroto miwah komunitas pemuda Karangasem antuk ngamargiang panglukatan miwah meditasi ring palinggih Ratu Kanjeng, palinggih Ratu Siliwangi, saha palinggih Brahma. Eka, silih tunggil pemuda Gatsu maosang, wau pinih kapertama matitra yatra saha malukat ka Pura Campuan antuk sapisanan ngamargiang Siwaratri sareng sawitranipun. Saya cuman gimana ya, baru pertama kali ke sini kan, karena teman-teman kan ngasih tahu. Kita mau nyoba ke sini karena kan sebelumnya di tempat lain kan tidak dapat. Jadi ya mau nyoba di sini gimana gitu. Pura Campuan Windu Segara ring galah ungkuran polih uratian kramane, mawinan akeh artis sane ngamargiang panglukatan ring pura inucap. Pamekas, ring beji pura, wenten genah malukat Panca Tirta saha panglukatan Sapta Windu antuk pabersihan dasamala sane kadulurin antuk panglukatan ring ajeng linggih Betara Wisnu, masrana klungah nyugading wau malukat ring Campuan. Sweca, Bali TV.